le bouton, donc fais juste cliquer sur le bouton. En bas, ton doigt qui clique sur le bouton. Non, en bas. Oui, oui. Tu cliques sur le bouton, tu l'enlèves. Ok, là, tu peux bouger. C'est ça fait. Là, je clique dessus. Non, je clique dessus. Parce que t'as cliqué dessus. Il y a quelqu'un là. Mais en train de fumer? Comment ça peut filmer? C'est correct. Moi j'ai un bon film. Il y a quelqu'un en arrière de ça, by the way. Bye bye.